Yupaychanachej Diosninchejtaqa, takina Diosman tukuy sunquwan. Ama rogachikuychu hermanataqa, iglesiaykipi qampis hermanoy toca, ama mi rogachikuychu tocay Diospaq. Yupaychanachej Diosninchejtaqa, takina Diosman tukuy sunqunchejwan. Ama rogachikuychu hermana, kasukuq kaychej pastorniykichejpaq. Takichejpuni kawsan Diosninchejman. Pasaq p'unchaypi qan hap'irqanki Diosninchejtaqa chay kawsayniykipi. Kunan imajtintaq qunqakunki pukllakunkiri Dios tatanchejwanqa. Hermanoykitapis chejnillankita. Munasqa hermano qan yuyarikuy Diospaq nisqanta ama qunqakuychu. Diosta munakuy kawsaqestapis manachus kayta ruwanki chay wawqi. Manaraq Diosta riqsishasunmanchu. Pasaq p'unchaypi qan hermanoy Salvadorniykita hina chay sunquykipi hap'ikurqanki. Kunanri imajtintaq qan qunqakapunki pukllakunkiri Diosninchejwanqa. Yuyarikuy Diosninchejmanta chay ñawpaq kaq munakuyniykita. Yupaychanachej Diosninchejtaqa, takina Diosman tukuy sunqunchejwan. Ama rogachikuychu hermana, kasukuq kaychej pastorniykichejpaq. Takichejpuni kawsan Diosninchejman. Pasaq p'unchaypi qan hap'irqanki Diosninchejtaqa chay kawsayniykipi. Kunan imajtintaq qunqakunki pukllakunkiri Dios tatanchejwanqa. Hermanoykitapis chejnillankita. Munasqa hermano qan yuyarikuy Diospaq nisqanta ama qunqakuychu. Diosta munakuy kawsaqestapis manachus kayta ruwanki chay wawqi. Manaraq Diosta riqsishasunmanchu. Munasqa hermano, Diospaq nisqanta yuyarikuna. Diospaq palabranpi niwanchej hermanoykita munakuy qan kikiykita hina nispa. Manachus kayta ruwasunman chayqa manaraqmi Diosta riqsishasunmanchu. Chayrayku runa masinchejtaqa munakuna hunt'ata.